ndizawuthetha noSikhona umhlali walapha eRestini eDice. Sime apha singabahlali ngesehlo esehlileyo ekuseni kwangecawe. Isehlo ekuvakale into yoba kukho usisi okuthiwa ngusisi Thabisa uswelekileyo oye waxholwa ebulewe. So siye saphakama ke ngoku singabahlali izolo ngokufumaniseka into yoba umkhondo ke uye wavakala wento yoba usisi ubulewe ngubani. Kwathiwa icase ivuliwe, safumaniseka into yoba ke ngoku umsolwa usahamba apha ngaphandle akakabanjwa. Sadibana singabahlali ke ngoku izolo emva kwemini sathethe uba sifuna ukuya phayana siyobuza uba kwenzeka ntoni. Siyile ke singabahlali ke nyhani safika phayana sacula ke singapha kweyadi. Sithe sisacula sinjalo kwafika i-private car. Yafika i-private car yafika yasabela uba kwenzeka ntoni ngoba ibiziwe ifowunelwe ngumuntu akazichazanga ke uba thina siyokwenza imob phayana kulaa mzi. Saphendula ke ngokuthi thina singabahlali into yoba asizange uzokwenza akhange bekanti sizokwenza imob apha. Sifikile singabahlali sacula singapha kweyadi silindele into yoba kuzawuphuma umhlambi umuntu wefemeli azosabela njenganto eyaziwayo lento yenzekileyo apha e-ereni. Kha kuphume mntu wathi lo tata ke ngosifuna ntoni thina ngoba sipha. Sachaza sifuna kuphume umuntu wekhaya azosixelela ukuba kwenzeke ntoni okanye uphi lo sisi simfunayo usisi no-Orange. Wathi lo tata ke akazokwazi uba angangena nathi apha kule ndlu. Into azawuyenza uzawufowunela iveni yamapolisa eScenery Park. Afikile ke amapolisa axelelwa ke ngulo tata kanti utata lona ungumphathi wabecuphi baseScenery Park. Wabaripotela ke into enzeka yafika amapolisa abe engayazi wona le case. Abuza amapolisa sifuna uthini saxela. Kwathiwa makuphume ke abahlali ababini bayokuhamba namapolisa kwajonga usisi no-Orange ngaphakathi endlini. Yenzekile ke nyhani loo nto kwangenwa endlini akafunyanwa usisi no-Orange. Kwabuywa ngabahlali bezosinika i-report back. Saphinda sathi siyacela before amapolisa ahambe simile kule nto yoba sicela abantu balapha abantu bekhaya baphume basixelele into yoba usisi no-Orange uphi. Nyhani ke uphumile umama ke wethunywa likhaya waphayana waseripotela into yoba ke uno-Orange baye bamfumana nabo ngokukhangelisa abahlali. Kwafumaniseka into yoba use-chicken farm. Bayile kuno-Orange besithi kuye makazise emapoliseni. Uvumile ke oba bayile bamfumene ke uno-Orange chicken farm. Bathetha naye bamnika imali okhwela wangumntu ke uno-Orange oya eScenery Park ozisayo. Khange ke abuye engakhange abuye ke nasemapoliseni akayanga abamazi. So singabahlali sime kule ndawo sifuna ijustice ngoThabisa. Asiyazi ke into eyenzekileyo. Asithi uThabisa ebe-right okanye sithi uno-Orange ebe-wrongo. Kodwa into esiyifunayo yi-justice ngoba kuphume umphefumlo kwinto yabo bobabini ebesingayazi uba ibiyintoni na. Sifuna amapolisa waseScenery Park aphakame adlale indima yawo. Into eyenzekayo uThabisa uyi-boyfriend yakhe lena ingutata kano-Orange. Naw kule ndaba yoba umhlabe kaninzi wamgalela ngamanzi ashushu wamthutha wayomlahla ngasesitratweni. Inyani tatam vakale njalo ebahlalini. But kha kuthiwa umhlabe uthi umbethe nge-4 pounds. Emophula ngamathambo. I-question ke ngokebuzwayo exesha kuthiwa ixesha afunyanwayo usaphila uswelekele endleleni. Ivelephi oba nguThabisa lona because masithi akho witnesses ngubani othi or ngulona ngulo uswelekileyo lo ulizile igama lalo. Sibonakele tatam i-video azenzileyo umbulali. Ke sisiwami ndifuna kuleyo into ba njengoba sekuthiwa lona angathi i-evidence emlinka to le nto ndizama ubeka leyo uye kubhuti wakhe phaa etywaleni wathi ndimbulela udadweni after yenze yonke le nto tatam. Then wathi wayoxela phaa etywaleni ubhuti wakhe ngoba umbulele ubhuti lowo ubhuti kaThabisa. Uthi kubhuti kaThabisa umkhanelwa bhuti umkhanelwa lo uyoxelela ubhuti kaMfi
wexhoba into yoba ndimbulele udadewenu nanke endaweni ethile. Lo sisi uswelekileyo uthandana notata waloo ntombazana abulewe yiyo. Brother, not boyfriend. Uyoxelela ubrother kumenzi, brother kamenzi ba ndimbulele udadewenu. Ingqondo yami isadibanisa no boyfriend. Yena ubrother akayikholana ukuba bethanda uxabana akayihoya lento. Baleka ke ngoku waleqa kule ndawo athi umlahle kuyo. Xa efika ke nyani wonzakele utshile wamthatha wambalekisela esibhedlela apho umphefumulo uyophumela khona empilweni. And nina ke ngoningabahlali xa niva lento lena yeyiphi ke ngoku nive njani ningabahlali? Nive kukhaliswe impembe ngelaa xesha okanye nive ngemini elandelayo? Thina singabahlali siyivile ngekhaya bhuti, ithethwa likhaya, ixhomile nakwi-social media. Nabantu ke ngoku abahlali sebethetha besithi umenzi lona ebese kwindawo yentselo eyibalisa into ayenzileyo nevidiyo, ebenze ividiyo ngokayenzayo lento waze wayispreda kwi-social media ngo-view once. No, ikhona ividiyo kutshiwo, ikhona ividiyo, ukhona uview once. And ke ngoku kukho uview once, kukho ividiyo. So ubungqina bona ngaba bukhona bonke wena tata. Into eyingxaki ngoku ngumenzi ngulubalekileyo ngoba naye kuthiwa ebethethe ngale mini ebebonisa ividiyo ethi ndihleli ndilinde amapolisa. Ngoku siye sothuka singabahlali xa sibona iintsuku ezingaki iveni ingade ifike amapolisa izomthatha. And up to now la family ite yaya ke yona yovula icase. Ivuliwe icase kwangecawe ireport esifumene izolo kumphathi wabecuphi kulo sithi bese sabizelwa yena uthe umphathi wabecuphi emva koba iswelekile usithabisa empilweni esibhedlele kufonelwe amapolisa no forensic eza yafotwa yenzwa yonke into yavulwa icase. So icase ivuliwe but into ekungade kufumaneke urhanelwa okanye ngumenzi. Ikhona bhikisayo ukuba uthi umbuzo wakho ingaba kukhona abantwana nabo basadidekile. Le ntombi yeyale ndoda yaqonda yalomntana. Le ntombi ibuleleyo yeyale ndoda. Yale ndoda yalo ufileyo. I-girlfriend okanye umntana? Ayo girlfriend, umntana. Weyinto enjalo. Ingathi ayichazwanga njalo, ingathi i-girlfriend Ngoke utata sihlele apha eRisting sinoloyiko ngoba umntana kwakano-Orange sethnisha abantu. Ngoku sikhwazi impempe sihla apha uthi la mntana sithi sicela ispika uthi khonyani ngemilomo. Asikho safe yila family apha eDice. Family yakano-Orange asikho safe yiyo. Umntana ongakaya kaloku akangithethisha kuthi umntana ongakaya kano-Orange. Kwayizolo mntana uphume phethe is-good driver eChina phambi kwamapolisa eChina la mntana. Sibuzile amapolisa ngoba laa ndlu ayinokwazi na uvalwa. Kodwa masiye ecourt siyofuna i-eviction letter for ivalwe indlu yakulo-Orange. So ke singabahlali sifuna ivalwe laa ndlu. Xa uno-Orange angabonakali mayivalwe indlu yakowabo abahlali. Ibuhlungu ndayenze ukuthabisa uno-Orange. Ibuhlungu gqi ndayenze ukuthabisa. Uno-Orange behlala nabantu phakathi endlini. Behlala notatakhe. Enye into endicela uyibuza mna. Xa uno-Orange engafumaneki utata akanothathwa na ayovalelwa ukuthi ubuye uno-Orange. Singabahlali sibuza lo mbuzo. Uno-Orange utata akanothathwa akhululwe mhla kwaza uno-Orange. The reason why nifuna utata akathathwe ngabe utata uyamdefenda. Insusa ngutata wakhe. Insusa kuyo yonke lento ngutata wakhe ngoba utata wakhe bebonwe ehamba naye ngomgqibelo. So asiyazi singabahlali nobana ngaba bayiplanile bana ngaba mabengathi bayabuyelana kuzobula uthabisa. Ngoba abantu bebehlukene kaloku ngenxa yotshiselo. Ngoku bayabuyelana uthabisa uyabhubha ngoku. Nxa utshisela intoni ngisho. Kuthiwa utshisela nguthabisa kodwa kuthiwa ayikhona loo nto ngoba kwatsha i-catning. So asiyazi ba nobana ke ukhange iplanile into banga uthabisa kuthiwa ibaby masibuyelane ogqiba kanti uzawubulawa. Ndingumorgan mna. Umbangeli Fani uThabiso lo sister wami ondolekelayo.
uyiva kwenu lento lena kuthiwa ingathi into yenzeke ebusuku nive njani ifikelele njani apha kulo? Into yenzekileyo mna ndivuswe ngumntana wakhe ekuseni noba phaa around past 5 ekhala apha egeyithini. Xa ndiva izinto azikhonkotha ndiphume ndibuze uba yintoni, athi umama wonzakele, umama uhlatyiwe. Phi angandiphendula bekhala. Mna ndicinge fana uba ke inoba kuphaa apho ahlala khona, ndileqise phaa. Xa ndifika phaa kukhwayetha apho ndikhoyo, then xa ndibuya phaa ndifika ke ngoku sekusithiwa sele ethathiwe usiwe empilweni. Now xa bebuya ke ngoku empilweni bechaza bekukubi kakhulu noko, noba ebenjani na kodwa khange ndilindele uba ngabulawo laa hlobo ingathi ngumntu ebehamba ebulala abantu. Because uThabisa ewe bengumntu ozishushelayo, ogezayo, obathukayo abantu, kodwa akazange abethe mntu. But indlela abulewe ngayo ibuhlungu kakhulu, siyifemeli sisodukile. uThabisa wena mkhulu wapha endlini uthetha ngomntana mshiyayo umntana wakhe, ushiya bani pha endlini? Ushiya umntana wakhe oyintombi omdala, andikho sure kunangaphi teenager. And then unaye ke ngoku nomnye wa-205, ukhona ke nomnye omncinci oyinkwenkwe, I think unomphapho 10 years. So ushiya abantwana babini, yes. And nilikhaya malunga nesehlo sesonke mkhuluwa, kunjani pha ngaphakathi efemelini? Kubi kakhulu kambe sithe sifowunele ezilalini napha komalume kwafumanisa ukuba abakabikho ready uba bangazofika kwangoku, because impilo ivele yatshintsha nje ekubeni babebengabantu abangaphilanga kakade. Esi sehlo ke ngoku iyabonakala noxa busithi omnye umuntu ngathi umuntu nje beziselela nina nithi umuntu nje beziselela, but yayibona indlela ephakame ngayo i-community yalapha, mina ndingumuntu othandayo ngabantu bekuhlaleni. So to support esabahlali abaze aba bazithubayo ufuna le justice for yena, inenza nizivele kanjani xa abahlali befuna udlula? Wami isenza sizive sizibona singabantu, because akhange silindele ngokwendlela thina besimbona ngayo. Ifamily sibonisa elinye icala ukuhlala usibonisa elinye icala bona ebembona ngalo, because thina besoloko simoyikisele ekuhlaleni, ukanti noko abantu basekuhlaleni abamthathi ngale ndlela thina ebesimthatha ngayo. Kuyacaca ukuthi ke ukuhlala bona bebengenangxaki njengathina besoloko sihleli nje sinexhala xa izoba yi-weekend sithi yaziba no bayamunderstanda, yes, bayamunderstanda nokungcola kwakhe nokwenza zonke izinto bayamunderstanda, yes. Okwangoku ke mkhuluwa malunga namalungiselelo ifamily ingabi menjani kulo cala? Kodwa malunga namalungiselelo izolo bendihambela nje ukwenza i-paperwork phaa kwiphala, because ebengapha ku-forensic eBrookwood, so uye wathathwa ke ngoku iphala izawugcina phaa kuyo. Ngamalungiselelo omsebenzi andifuni uba sure, kodwa iminqweno yam kukuba ingapheli le veki izayo, kungafika umgqibelo singakhange sibe kanti senze into. Otherwise ngokwezam ii-plans bekufanele uba by Saturday uyangcwatywa, next week. Yes. Masibulele mkhulu, inxeba liselitsha kuthiwa ke amaXhosa la ufuna siyanicela uba nilale kanye ngecala ayikwazi uba likwazi nako linguphi kakhulu. Mkhuluwa, uyifu with ezinto zonke ezinto bezisenzeka, mhlawumbi ikhona i-tension ebeniyazi malunga nalo mntu wenze le nto kuThabisa uno-Orange lona, ikhona i-tension eniyaziyo ebikhoyo ade yenzeke ngolo hlobo nina niyifamily? Yes, ikhona i-tension ibikhona, because there was an incident, andikho sure noba bekwaku-last year na, kwathiwa utshise egalini lale ntombazana.
uba wayeyenjani ke asiyazi. So nina ikhona laa nto ba ingathi kanti i-revenge yalaa nto yayenzekile lena? Ndicinga njalo. Khuluwa masiwayeka amapolisa enza umsebenzi wabo, zininzi irumours ezizokwenza, but the only people abazokwazi ukwahlula yanasenda ubuxoki nasenyaneni ngamapolisa. Masibulele siyamini kwifemeli yakho mkhuluwa ukuba niqinge nani, and sinesisapport nesinika kwi-community siyabonisa uba ibe ngumntu wabantu, ibe ngumntu othandayo uThabisa. Enkosi mkhulu. Inkosi. Le nto yenzeke apha kuThabisa akakho umntu onoyomkela into kokuba umntu wakhe nditsho namaphara aqhela ubulawa apha awabulawanga ngale ndlela uThabisa aqhela ubulawa ngayo, besikhala kuwo yena ube wese wangaphezulu. Akho mntu ungamazi uba ulibhabhathane nje uThabisa uyahlekisa, uyakuthuka aphinda abuye ezofuna ukutya kuwe. Bonke abantu bephakamile nje kungenxa yeso sizathu uba akanabungozi, kodwa ngale ndlela uba kuthathwa i-4 agutywa amathambo wonke athi ogqiba galwe ngamanzi ane-fish oil, iketile ezi-6 ezichazwa nguye kwividiyo beyihambisa phaa 7. So kubuhlungu kakhulu, nathi besiqonde uthi ke ngoku asikhuselekanga yonke ifemeli. Xa baqalile ngalo bazasigqiba sonke besenza le nto. Ndiyabulela kuyo kakhulu uba mayithathe i-action kwenzela into yoba enye into ezaphinda yenzeke, umntu angathi engesosigebenga engathathanga nto yamntu, ngoba nakuloo nto elagali kulaa ndawo nangoku zange libe litshela phela uba angathi ufuna uthatha umphefumlo kaThabisa ambulale uba abheke emangcwabeni ngenxa yegali. Bangeze kuthi siyifemeli siyithenge imaterial yakhe uba mabenakelele, kuthi ayikhethi niseyatshaya nasi ke nebhedi ebikhona phaa ngaphakathi zange sibone. Nakhona zezi esponje ewe esasifeleyo uThabisa umntana udadewethu, ndiyamazi ngikhuliswa ndini. So kubuhlungu uba athathwe ngengubo ayolahlwa esitratweni, avwe kwakhala ekhwaza amanzi. Eziketile zi-7 ezibileyo, eyi-1 iyanyamezeleka, eyi-1. Kubuhlungu kakhulu, umzimba wakho uthi iduphu, aphathwe eyiloo mpahla ayobekwa avwe ngesikhalo. Akumnandanga. Justice for Thabisa! Justice for Thabisa! Justice for Thabisa!